Hurian itu hata, nadong di bagas joron itu hataon, dohot di ruas nama dohot di permingguan, marhite-hite live streaming na pinatupan ni Huriata. Selamat hari Minggu manihita. Ada orang sota mulai perminggota, asa tapahohoma, tapasada rohata, jumulu mahita martangiang di bagasan rohatabi. Amin. Tapuji matu hata marhite ede sian buku ede nomor 30 sada mamukaya sada saat ayat 30 marede mahita.
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni goarna, marsomba mahamutu Jehovah, mamakai pahean na marhadohonan. Haleluya. Martagiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatudusan, namadok mauleate dohami tuho, ala di papatar hodo dohot tu akka si pilibegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payen madihami rodi pinopernami barita naulii. Jala pararat maitu sa luhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapomi, dohot di akan na hudul di hahulomon, dohot na nilingguman ni hamatean, marhite-hite anak kahulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maradita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik sian paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon, dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodinasa di bagasan aek na di toru ni tano, Yanggo tunggabe si sobbaon manang si oloan. Dia do lapatan nii, ondo. Ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi ibana, dari iba marsomba tu sobbaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan sian. Jaladang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna. Rap mahita mangido gugu siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pagugu. Amin. Maradita.
Tatopo tima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulom, huhilala hami rikodo asini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julom. Jalahu parhatopot hami, tung najojot do hami manibil sian akka dalammu nabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya julom, alani dosa nami i. Aidang dihalamohon roham hamamaten yakka pardosa. Alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama sa luhut hageduhon ni dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham dihami. Marhite-hite panidangion. Dohot hagugoon ni tordi porbadia. Asa tarapul situturohan nami majauho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Bagabaga ni debata dihasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho au marhite-hite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredita. Amen.
Hatani debata trupu epistel di mingguta sadarion imasian buku panurirang Amos bidu patuluhon mamuka mesa ayat sada saat rodi ayat walu tajahama bargati soring. Tangihon hamuma hataon nanidok ni Jehovah taringot tuhamu halak Israel. Taringo tu sadok bangso na hutugihon ruar siya tano Misir songonodo tung udur matagamon merdala dua halak da jolo sian dos ni rohana sida tung tagamon ma terjail pidong tu jorgong di tano, molo sojolo tinaon sabil, tung tagamon mabikas jorgong isi at tano, da dapot dang adong daposa, ay dang adong dibahen Tuhan Jehovah nanggo sada da jolo dipapatar si bunian na tu panurirang aka naposonai. Ido sahatna mertua ma natumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Maradehita. Tahatidak koma haporsiaw tay songon na hitidak kon nidongatta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Aw porsia ni mata Jehovah ido ama pargugo na suatu dosan na tumopa langit do tano. Aw porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya tol ni probadia ada orang sohabuhan ido tuhata na tumaon na bernit umuman ni silatus na termate na tua-tu benotoro di tanah na mulat mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo ausulu siya kung pada Jehovah na manai pargugo na suatu busani di sima iban pay mulut sotar manguhum yalak na mangulu do na mate aw porsia Taladong sa uli na Maria, uli ato ang Kristo kapanalia. Do
Tapi gima titing di mingguta di hari sadarion. Tikting di HKBP Stoyo Resort Stoyo, Minggu tanggal sia Februari tahun 2025. Napar julu, guar do topik minggu, guar ni minggu tasadarion, ima minggu palimahon dung Epipanias. Topik minggu, di jauh gabe si jala jolma. Napar duahon, tik-tik parbagason. Tik-tik paduahon, naeng majalo pasu-pasu pardongan sarepioma Bakti Setiawan Aduman Sinaga, anak niamata Mula Sinaga, tubuh ninata Delpi Buru Marbun, ruas ni HKBP Stoyo, Resort Stoyo, Sian Sektor Penas, Dot Orwana, Santi Hediana Marbun, Buru niamata Berman Marbun, tubuh ninata Rina Boru Lubatoruan, ruas ni HKBP Resort Tasikmalaya, Distrik Saplualu, Jabarteng, DI. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 15 Februari tahun 2025 di Gereja HKBP Resort Stoyo masuk pukul sia wib. Napatuluhon Padidion Nabadia. Sadarion di hari Minggu tanggal sia Februari 2025 di ibadah pukul 8.30 WIB di Patupa ni Urietado Padidion Nabadia torop ni nama dohoti Padidioni sa ima dua halak. Napar julo ima Fairgus Raya Parlinggoman Pakpahan. Napar duaon Sergio Messi Tuani Sitanggang. Napapaton, ucapan syukur bulanan, sadarion Minggu tanggal sia Februari 2005, di sude ibadah papunguhon ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite amplop, lasma rohata pasahaton. Napalibahon bona tahun perempuan HKBP Stoyo, di hari Rabu tanggal 12 Februari 2025, perempuan HKBP Stoyo, patu pahon bona tahun, maringanan di Taman Budaya Sentul, mulai jam sia wib. Pendaftaran peserta Buima menghubungi dimana perjolo Nyonya Manurung Boru Limbong, dohot Nyonya Shopping Boru Sitijak. Pendaftaran terakhir di hari Minggu tanggal sia Februari 2025. Napa onopon pembukaan pertangyangan. Hari Kamis tanggal 10 Februari 2025, patu pauni huriatado pembukaan pertangyangan mulai jam 10 sia 30 WIB, maringanan di gedung utama gereja, di Sosoima tu sude ruas asaro mandohoti pertangyangani. Napa pituhon par guru malua. Hari Sabtu tanggal 15 Februari 2025, mulai aktif marsiajar hobar tu jadwal naung ditotuhon, asa disosoi tu akap par guru malua HKBP Stoyo, asa ro sude mandohoti par guru malua ni. Pawaluhon sermon kategorial di hari Selasa tanggal 10 Februari 2025, kategorial HKBP Stoyo, mulai marsermon mana PHD hobar tu jadwal nabi. Pasiahon hasil keputusan rapat huria. Napar julu mulai sadarion Minggu tanggal sia Februari 2025 pelayanan Minggu manang berjamita do parageda marsi jalangan ma di pitu gereja dung sipul Minggu. Napar dua Badan Audit HKBP Stoyo periode tahun 2024 tahun 2020 lalu. Nah dipilih di rapat huria, ima Situa L Silalahi, do Situa J Sigalingging, Sian Ruas Amang Donald Purba.
Nabatulun pilihan diakoni sosial di Patupa Ganup Minggu ma paupaton bulan genap. Paupaton pilihan 2A, 2B, tapasama di Udulata, pilihan marhite amplop pasato ma itu joloni langkatan. Napasapuluhon sumbangan. Di jalur sumbangan sian keluarga Beni Pakpahan inangi Buru Sinaga, sian sektor Pondok Bambu, Pondok Kelapa, bunga altar Minggu tanggal sia Februari 2025. Songon hamoleton dina terdidi anak patuluhun nasida, ima Fergus Raya Parlinggoman Pakpahan. Lau pasi keputik tingon, bui mata jaha di titik cetak, dohot barcode naung di Patupa Huriata. Songonima sahat nedikta di Mingguta Sadarion. Tapuji matuhatta marhite de nomor 516 mamukaya syada saturusna laos tapapunguma peliatan aparjulu tapasahat ma di bagasan las neroha. Amen.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesusi. Amin. Parhorasan madi tasaluhutna. Di hamuna kadongan barita nauli di minggu tasadarion tersurat di Lukas bidu 5 ayat sada sangatru di ayat 10 sada. Sonom madidok laus tapayuti hukmah. Jongjong di topi tao gene saret do ibana sahali di nani rongoman ni torop ibana. Laho ubegi hatani debata. Jadi tongomma di ida dua parau di topi pasir. Ia pardekei nungaruar mamuri jalan nasida. Gabi di bongo tiba nama parau nasada na di sisi moni. Jala di pangido tu ibana asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asadung masoho tibana marjamita ninnama madok si Simon. Lugai ma tunau bagas jala sapak kok kamuma jalamuna asa dapotan. Gabeninna si Simon ma mangalusi. Guru manipat sabor nginodo huhalu jauh kami suadong dapot. Alai mangasahon hatami olo doau sumapakkon. Di pasaut nasida mai gabe dapot nasida ma dekke macegudang pola maribak jalai. Jala dihilap nasida madongan nasida na di parau nasada. Asaro madongani nasida mabuatsa. Roro nasida gabe digohi maparawi duasa maradulonong. Marnidai si Simon Petrus marsoba maibana tujolo di Yesus kuhut madidok. Laho maho sianau Tuhan ay halak pardosa do ahu. Ay tarhalomong do ibana rodi sudi dongan na sialadekke na binuat na sidey. Songonido nangakadongan ni si Simoni, si Jakobus doho si Johannes, aka anak ni si Zebedeus, jalanin na Yesus madok si Simon. Unang ko mabiar. Olat nion maho gabe si jalajolma. Di padarat nasida maaka parawi ditadikon masa luhut nai mangihutton ibana. Di siro saha ni turpuki. Di hamuna kadongan na hinaholongan rasude do hita satulup molotadok ia nguluton digwari do ingulu na dinamis hidup yang bergerak dangso alaniro seadong padohan nguluon songon sorhani padati inna marhusor do namuba-uba do dang setorus ditoru ale sepata do ibana digijang. Lau satuju dorahita molotadok di perdalanan ningoluton segala usaha yang kita perbuat tidak akan selamanya memberikan keuntungan. Sipatado marutung ikop sipatado ra mengadupi puntung tidak ada hasil.
Di bidang aka usaha dia penataula rata olo do ta ado pisongoni. Baik pehita pengusaha, baik pihak par 33, baik aka petani, baik aka ulaun na asing na taulahon di pardana ningoluton, radang setorusi mangalehon keuntungan. Jaladang torus rai na taulai gabe dapotak kita siani. Terkadang kita menghadapi jong, tidak mendapatkan apa-apa. Songonido perdalanan ningolu datadopi di bagasan partikianon. Di hamuna kadongan lau songonido nabi naritahon di bagasan turpukon. Ima taringot pengalaman hidup di dalam kerja Petrus dohot akadonganna. Ala ulaun nasida sebagai nelayan totu ulaun namardeke do. Sian profesi ini memang mereka sudah memang benar-benar ahli dan memahami situasinya. Alayahado na dapot di barita ni turpukon. Manipat saborngin nasida sumapak ko jalana. Alaydang adong dapot ng goaka. Nanggo de kiname me pedang adong. Buidura tabayakon. Saborngin manipat. Jala pengalaman naniadopan ni si Petrus dohot dongan naon ino na sejot-jot tadopi nang di pardanan ni ngoluton. Olo dohita mangula-ulaw ni sadari manipat. Sabulan manipat. 6 bulan manipat atau 1 tahun. Tetapi kita menghadapi jong. Ido na naing dohonon na di pardalanan ni nguluton bahwa hidup kita ini dinamis. Ay mo lomangomo doho terus so na burjube ho marado podongamu. Kan ido noy. Mo loholan nalas do rohatta di nguluton. Lam tibodo pakilalata nguluton tumibu si anak-anak asing. Alayala si pata dohita tumatangis marsak si pata mekel sehingga dang boy hita gabi patibuho dirita. Alay ko sudido mangadupi ih. Songonido nangaka na dikuari pangomoanon. Si pata do marutung. Si patado dang maruto. Jala masa di hati kai didok di barita ni turpukot di topi ni tau Genesaret. Di nabi dereng ni Yesus situasi keadaan paboa adong di si pardek ke naung gabe manusia jalan nasida. Jalarodo Jesus madapoto si Simon Magido paraunay. Asa dipakibanan nagabelangkatan ni perjamitaan na untuk menyampaikan firman Allah. Alanung nga dirongo minatorop dito pinitawi. Jala dipakai Jesus do parawi lahop mamaritahon barita na uliih. Dangarong isi bangkwak kadongan. Dangarong isi ase. Alehudul do natoropi. Didok di barita ni turpukot di bagasan las di roka do nasida. Mereka bersukacita untuk mendengarkan firman Tuhan. Radia tihai las doari. Ditiki. Nama begi Yesus marjamita. Las do roha nasida. Boha, hape songonari siodo hita te sianari, siodo sianudan, adong do muse ase, adong do hudulat ta kursi, buah sonang doro kamu jalalas doro kamu mabegi hatani di bata. Ibagas roh kamu ne malusi kamu ate. Sonang doro kamu, manang nabusi saud do kamu nuai.
Manang narong do dipikiri hamu aka nanay sulahonom murung harwar minggon gabe sebu sisaon. Sehari-hari do pesai jam itonin na kan liling nai. Alay tabiring madihati hayak kana toropi di sihol ni rohana untuk mendengarkan firman Tuhan. Hohom donasida pai huti huton hatani debata na pinasaha ni Tuhan. Imana berjulu. Napaduahon taidama hadirion ni si Simon Petruson. Dia sudah tidak mendapat apa-apa. Tentu adong do rasa kecewa di siate. Adong do rasa kesal. Mungkin dipikiri si Petruson dora songok kita mulu roan nonau tujabu dang adu kubuat deke mado honon na tuau. Benon na ronang ko peripitui karena tidak membawa hasil kan idunwai. Ay dang adong ibu ko do langon lao mahoin na ito ribay ko peripitui. Apa yang akan terjadi? Boy di bana marpior-pior memikiri hal nasongoni. Alai taida kadongan si Simon dia tidak begitu menunjukkan rasa kecewa ketika dia mengalami tidak mendapat apa-apa. Dipangido Yesus dope paraunay. Molo halak batak si Simon Petruson. Rarang binoto besongod dia lus di si Petrusok ku Yesus. Alanido bolo hita mangido si pangido tu sada-sada halak jolo binereng dubuh hine. Marharipuk do muka si teres do buhi na marpikiri do. Apabila dia di dalam rasa kecewa, jalo masih jalo om mujotu sahalak na merasa kecewa, anggo siliteho. Tarhona na beho majalo si jalo, si boto halak nang songod dia na kan. Si boto hawahan na niya dupa din na. Jadi bolo hita mangido si pangidot dudongan, jolo binereng do, senyum di mana? Anggo solo do senyum, unang madijalo tuan nami. Na ditiuk na yolo di danggur tu hita. Pengaruh do rasa kecewa. Alai tabereng di son si Simon Petrus tahu dia memberikan. Dangi patuduhon ibana na diparukil hon ibana ketika dia tidak mendapat apa-apa. Dileo. Nuaing dia munak kadongan buado kita. Ketika Tuhan meminta apa yang ada dalam diri kita itu, na adong dihitai dipangido, na gabelanggatan ni parjamitaan na. Olo do hita mangalean. Bolo dipangido. Buah lenot tado. Ala ido na neng gabe. Siulah honot ta marhite pangalaho, sikap na pinatuduhon ni si Simonon. Bahwa apapun yang terjadi di dalam hidup kita ini, manang nasongod dia pinatadupi di goluton, jangan kita menunjukkan rasa kecewa. Danggabe rasa kecewai manudati laho pasahat to dia mana adong dihitai itu Tuhani asa dipakai nagabe inganan perjamitaan untuk menyebarkan firman Tuhan. Jadi bolo dipangido Tuhani manangahan adong dihitai ikor radidu kita mangaliani. Walaupun keadaan apapun yang kita hadapi. Alaniaha, ketika kita mau memberikan apa yang Tuhan minta dari kita, maka semuanya itu tidak akan sia-sia. Dang marisuangi daw. Tabereng ma, dia do namasa na dia dupan ni si Petrus. Duksidung Yesus marjamita pasahaton hatani debatatu na toropi ahado hatani Yesus tu si Simon. Lugay hamuma tuno bagas jala sapakok kamuma jalamuna asadapotan. Ada sesuatu hal yang indah yang diberikan Tuhan. Adong
sada baga-baga namat sayuli jaladengkan di pasahat debataro tuak kahalak naradi mangalehon na pinangido ni Tuhan. Jalataida do, walaupun Petrus dalam perasaan ada kebimbangan, ada rasa kecewa. Alai dipatuduh si Petrus do pangoloyonna tu padohan ni Yesus. Ala memang nunga di uti bana di namar jamita Yesus. Jadi halak nung mabigi hata ni debata ikurradido mangului parsuruan ni Tuhan. Ikurradido mangului parsuruan ni Tuhan. Jadi kita dusai tabigi hata ni debata bolo dia disuruh Tuhan itu kita ikunulot tado. Asa boha, asa dapotak kita. Ayah hadu alus di Simon marite turpukon. Alai mangasahon khatami ulu doau sumapakkon. Ayat 5. Mangasahon khatami. Padohanon omma patuduhon haradeon khauduhon dipangoloion di Simon dipadohan di Yesus diparsuruon di Yesus taringot tu ibana. Mangasahon khatami. Ketika dia melakukan apa yang dikatakan oleh Tuhan, taida doa kadonga di barita di turpukon. Disapakot jalanai, gabe, gokma, dapok nasida dekei. Jalapola do sampai 2 parau gok. Jadi ketika orang beriman melakukan apa yang diperintahkan oleh Tuhan, gabe marbuhal-buhal do. Gabe gokma jalo otta paso-paso ni Tuhan isiak kita. Muluradi. Alani bagaimana kita supaya mendapatkan hal-hal yang baik melalui berkat-berkat Tuhan di dalam hidup kita ini? Disosoi turpukodo kita, mari membuka diri. Mangului parsuruan ni Tuhan. Manang dia na disuruh Tuhan itu kita, lakukanlah. Maka kita akan mendapat untung. Jala gokma jalo otta. Lubi sian nata pikiri do nata sakapi. Tuhan akan memberikan. Hamua kadongan na mangikut di bagasan turpukon dung dapotan si Petrus dongan nay deke mereka dang gabe lalap di dalam kegembiraan. Alayaha do namasa. Mungkin asing do sianak kepada ninguluta. Ketika kita mendapatkan berkat, mungkin kita akan menikmati sendiri. Olo kita sip menikmati lahi tatusan, lahi tatuson. Menikmati berkat. Alai pribadi si Simon ison, dungi bereng ibana najinalona nasihat debata, nasihat tuhatai. Dipatuduhon ibana do sikap ni ibana merendahkan diri. Ay di do ibana do lao maho siya naung Tuhan halak pardusa do. Marsoba maibana tujulo ni Jesus. Marsoba. Jadi orang yang beriman kepada Kristus halak nong macalo ragam-ragam ni pasu-pasu nasihat Tuhani. Buah gudang do di calo kamu tehe, adong di calo kamu. Aka mga kenang, adong do tajalo nasihat Tuhani di nguluton. Pasti do adong. Belga met pasti do adong. Alay ditogi do kita bagaimana kita asaro marsoba na ipatuduhon paudukon di hadiriot tatuadupan di debata mengucap syukur segala apa yang diberikan Tuhan. Jubolo do paudukon diri laho madok moliate tu debata ia dung tajalo
tutuhane. Imana taida. Dangit torlas rohana. Di papungu dongan. Mangalangi do dia dao. Dia mengucap syukur kepada Tuhan. Na parpudima. Di bagasan turpukon tung takas do dilehot Tuhan Yesus sadap parsuruon tugas baru. Jala di guari may songon guarni taonon transformasi. Dilehot Yesus do sada hay baruon tu si Simon Petrus na madok olat nyon maho gabe si jala jolma. Sia si jala deke, gabe si jala jolma. Ada transformasi yang sangat luar biasa. Laus parsuruonido sahat doi nang tuhita nang di bagasan partikianon. Didok Yesus do tuhita marhite turpukon olat nyon maho gabe si jala jolma. Buhado benon majala jolma ti. Alay neng dohonon na tugas ni hita sudido akan nang porsea si huton Kristus. Naung manada Kristusi naung majalo akaragam-ragam nyaka napatubulas ni roha siya tuhatay dileho do tugas do tanggung jawab tu hita asa gabe si jala jolma. Lapatan na kemampuan untuk melakukan tugas membuat diri ton asa pajupang doho Tuhane. Tugas tado mabuan aka keluarga ta asa jonok jala pajupang doho Tuhatay. Tugas tado songon halak Kristen laho mangarahon akadongan na asing dope asa taruli nasida. Dia keragam-ragam niya kanaboy mabelas roha nang akanarikot dingulu di Siganopari. Ketika pertemuan kita dengan Tuhan, maka Tuhan akan memberi berkat kepada kita. Alanino di boto Yesus do songo dia sikap. Ni si Simon jala di boto Yesus do nang saluhut akka pardalanan ninguluta. Di boto dui. Ise hita di hadapan ni Tuhani di boto dui. Alanido, ala di boto do hita jolma na burju, jolma na marpanguluyon, ala di boto Yesus do, jolma na marhauduhok kita tu ibana. Dilehom ma tugas tu hita asa gabi si jala jolma. Ta arahom ma. Sude akan ajonok tu hita. Madapoto Tuhani asa taruli nasida diakka las niroha songon si Simon Petrus na pajonok ko dirina tu Tuhani taruli ibana di las niroha atau nga kadungan tuhatama na mamasu-masuhita sa luhukna. Amen martangyang mahita. Di bata Jehovah manami muli ate matuhan di sudia sini roham na makaholongi ngudu nami. Takasdo marhiti barita ni jamita di minggu nami sadarion manosoi sadok hadirio dohok ngudu nami. Asa totok kami Tuhan marpos ni roha tu adopamu. Airanga dong nasotar patupaho. Molo tungpe si pata dang taruli hami dia kaparbue ni naniula nami. Ala di tatap kodoi jala lehonom muda muse namar lubi-lubi nang dihami. Ala ni Tuhan saya patau mahami pajonok ko diri nami tuho. Asa maritehoni gabe marhauduhon na takas jala marpanguluyok kami. Asa taruli kami dia karagam di pasum-pasum.
Asa dapotak kami Tuhan dia akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa jupanga kami dia akan naudului kami. Asima roham di kami Tuhan. Saya ingani mahami di bagasan todim. Asa gabe jolma namar panguluyon na takas kami. Songon si Simon nadong diturpukon. Jalanunga dituduho kami. Asanggiat Tuhan gabe si jalajol mahami. Laho mabuan diri nami, mabuan sadok pangisi ni bagas nami, mabuan akan najonok Tuhami tuadupamu. Asadapotan nasida Tuhan, asadapotak kami, disilihon-lehon mi, di pabahenamu namat cebalgay, asataruli las niroha nasyakko kami. Alani pargogoy mahami mangulahon nasa parsuromi. Jala pataw kami Tuhan di saluhut nai. Los martangiang do kami tuadupamu, pagonggopos saluhut ruas ni huriam, siya name sa tunamatua. Homa Tuhan na mangaramoti kami. Homa na mamasu-masu kami. Homa na padaw siya kami ragam ni parsahiton nang akaparmaraani. Alay sari homa akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nami siya pari. Asa margugo kami Tuhan. Mangulahos sadok parsuromi na usaha Tuhami. Dakaruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Wilik-ilik kami hosay parguguy. Jalalehon pos niroha di nasida. Pasu-pasu Tuhan akan na mangurupi nasida. Lehon ma hamalumon nasikop di nasida. Dia karuas ni huriam na di bagasan akan na marsitonon. Dia akan na marsak. Homa Tuhan na mangapuli. Homa Tuhan na marguguy hon nasida. Mangalehon akalas niroha nasyakwi nang tua karisugot. Jalapos doroha nami, nang diari marsugot urutan nami lupa Tuhan akkaulaon nami si anupari. Saya patao mahami Tuhan mangula akkaulaon nami dongani hami. Asa marhite nasa ulaon nami Tuhan taruli kami dia kaparbue si parsauli honon nami di tonga-tonga ni ngulu di siganupari. Tangihon ma Tuhan, tangiang elek-elek na husobau kami, holan mga sahon guarni anakmu Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amin. Di bagasan las niroha tapasaha ma peliapta 2A suang songoni ucapan syukur bulanan marede mahita.
Jongjong maita saluhukna. Tatangya koma peliata martangi yang mahita. Alede bata manami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ringgan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa ko parasya kami pelianon. Pati bulkon karajon mo di tonga-tonga ni Kuriam dohot di Portibion. Buhay marokanami marhite-hite todim. Asalamutada kami godang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion kanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tu kami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midako, di dopakon Tuhan de batama bohina tuhamu, jala di pasorhon madamena tutodim.